Góðan blessaðan daginn. Hér erum við mætt á gamla staðinn okkar sem algjörlega sífeskur. Og veist akkur hann sífeskur? Þetta staðurinn sem að Guð ætlar að tala við mig og þig á. Og nú ertu orðlaus. Konur Hafnarfirði að tala svona. En við ætlum að kveikja einu kerti á og síðan þessu hér. Við ætlum að lofa drottinn smá og tilvera verði ekki grá. Eða þannig. Og hver águr svo sem vill gráa tilveru? En við gerum hana gráa eða bjarta. Þetta er vist allt á okkar hendi. En við viljum nú þetta hafa bjarta tilveru og svo viljum við líka bara gera bjarta tilveru. Ef ég gerir það, ef þú gerir það ekki sjálfur fyrir þig, þá held ég gæti hvort þið ekki gert það, þá veit maður aldrei. Kannski erum við máttugri en við hyggjum. En ég veit að sumt verðum við einfaldlega að gera sjálf. Þú sér hér Biblíuna, önnur er í með svartri kápu, hinn er með rauðri kápu. En á bakvið það er orð Guðs. Eins og þú sérð, þá er ég alveg í hrikalega vandræðum með þetta ljós. Því að svo nú ekki alveg að marka því að ég er sé ekki vel. Og með gleraugunum sé ég þetta samt ekki vel. Þetta er nú bara afsökun. Þegar maður hefur eitthvað til að klóra yfir klúðrið. Þú veist að við þurfum alltaf að hafa eitthvað til að klóra yfir klúðrið því að það æpir svo á þig. Það er ekki mér að kenna. Það verður okkur öðrum að kenna. Þannig er þetta nú stundið hjá okkur. Við erum alveg svoleið vamlaus að halva verið nóg, en samt nú ýmislegt í kringum okkur sem má nú bara flokka undir að vera klúður. Já, nú svona klúðurinn er ábyggilega færri núna heldur var á meðan við vorum ekki undir afli Guðs. Og akkur er það? Jú, hann er viska. Hann er viska sem hann gefur mér og þér til okkur vægni vel. Hann segir við mig, Konráð, þú ert að nota visku, drengur. Og ég er nú alltaf að því. Notaði visku, drengur. Mína visku, segir hann. Og það er einmitt það sem við viljum gera. Smá visinn með kertin. Og sama ástæða fyrir því að maður er að hringla við þessi kerti. Það er þessi elðanamaður. Nú sýnir maður ekki rétt. Þetta snýr einhvern veginn alltaf öfugt fyrir manni þegar maður er að horfa á þessa vél hérna frá mér. Og einhvern veginn snýr þetta alltaf öfugt. Ég veit ekki af hverju það, strákar. Og stelpur. Ég veit það ekki. En svona er þetta. Og svo erum maður með svo lítinn skjá að maður sér þetta svo illa, nærsýnn og skemmtilegur. Ekki svo að skilja að sín auðvitað að bæta úr þessu, en þá þyrfti ég að setja upp skjá sem er stærri og það er í raun og veru ekkert mál að gera það. Þú getur tengt hann við bara vélina sjálfa. Það er á þessu HDMI-snúra og HDMI-snúra gengur nú orðið við þessa skjái og það væri í sjálfu sér ekkert mál að koma upp skjá bara við hliðina á vélinni, það getur vel verið að ég geri það bara. Og þá líka er þetta ekki þetta vandamálum að því að kallinn er orðin svo nærsýnn eða ekki, ég var ekki nærsýnn.
Það þarf að hafa þetta allt saman miklu stærra. Þetta eitt af því sem að aldurinn breytir. Ég veit að þú alveg svoleið springur hlátur núna og þú skilur þetta ekki. En það ungur og falleg manneskja með svoleiðs Arnar sjón að þú sér minnsta letur bara í talsverði fjarlægð. En ég verðist að hryggja þig með því að ef Guð leyfir, og ég bið hann að það sé vilji hans, að þú aldurinn færist yfir, það verður nú bara ýmislegt að breytast í þessum líkama, vegna þess að það eitthvað bara slitnar ekki allt, og hann gerir það líka. Þannig að við erum keik fyrir því. Þetta bara ein hliðin á lífinu og þessi hlið, hún bara, ef einhvað skemmtilegri en fyrri hliðin, finnst mér nú bara. Mér finnst bara afskaplega gaman að vera 70. Elska að vera 70. Hve mikið ég verð eldri en 70 veit ég ekki, frekar en ég vissi að ég erði 70. En ég var það nú og hérna enn og bið Guð það að ég fá að tala hans orð eins og hann vill, þar sem eftir ólifað. Hvort ég verði áfram með þessi kerti með mér, veit ég ekki. En þau eru ég svo nískur, þau orðið svolítið ljót. En ég tími ekki að skipta þeim út því að ég nú einn af þeim sem alveg uppið það nýt allt til enda, en ég var nú viðurkenna að þau eru orðið svolítið ljót, en þau gera nú sitt gagn. Af því sem af tekið þá minnkar í því samræmi. En orð Guðs, það mér á hægri og vinstri hönd. Stærri bókin í svörtu kápunni 100 ára gömul bók, ekki? Já, hún meira. En innihald sama. Hér nýja útgáfan, 2007 módel eða ekki. Og hér eldri útgáfan. Já, orðin yfir 100 ára gömul, ég var nú að fatta það núna, það er líklega, en inni allt saman. Biblían, sem til varð á tímum postulana, hún kom mjög hratt inn í raun og veru. Gamla testamentið skrifað á árþúsundum, en Nýja testamentið á áratugum. Því að það sem að komið var endastöðin, Kristur var kominn og það var allt komið í raun og veru sem átt að koma. Og Nýja testamentið átti að koma náttúrulega. Þannig að það var hægt að skrifa það bara í einum bretti og gefa út. Áratugum seinna var Nýja testamentið komið í það form sem við erum með hér í dag. Allt vegna þess að Drottinn vakir yfir sínu orði. Er það ekki rétt hjá mér? Segir það ekki sjálfur? Akkur hann nú að segja það fyrir mig? Til að ég trúi og viti að það hróflar enginn við orði Guðs. Það sér að sjálfur að enginn hrófli við orði Guðs og nú erum við að tala það að einhver fari að breyta stafkrók í því. Ég trúi því að enginn maður sé svo, viti þyrftur að reyna það. Þannig hann tryggir þetta allt saman á bak og brjóst. Fyrir hvern? Mig. Fyrir þig.
fyrir efasemdamannin mig og fyrir efasemdamanneskjuna þig. Þetta allt fyrir okkur. Það vill að við séum rólega með það sem við eigum. Og þegar þú hefur trú sem segir við þig, hann vaki sjálfur yfir orði sínu, er það ekki öll skilirinn sem þarf til þess að gera okkur róleg? Já, ég tek undir það, já, hann gerir þetta alla rólega. Ég veit ekkert það, ég er ekki allir, ég er bara ég. Það gerir mig allavega rólega. Þó einhverju sé órólegir yfir þessu, þá hvað get ég gert í því? Ekki neitt. Ég get haldið áfram að treysta og trúa á Jesú og það ger ég. Og það hveti ég til að gera. Þess vegna bendi ég hiklaust á þessa bók sem bókina sem þú getur treyst fyrir þínni trú. Sem byggir upp þína trú, sem eigur þér skilning á hvað trú sé og svo framvegis. Og þú sem trúið manneskja þarftu á einhverju öðru að halda en þessu. Ég veit það ekki, ég er ekki þú, svo ég segi það aftur. En ég þarf ekki á neinu öðru að halda en þessu. Og ég nota orð Guðs. Ég er búin að nota það alveg frá því ég fyrst kynntist Drottni og eftir að ég eignaðist orð Guðs, einhverju viku seinni eða mánuði, ég man ekki alveg hvernig það var, allavega ekkert áratugum eftir að ég frelsaðist, kannski einhverjum vikum. Og síðan hef ég ekki lagt þessa bók frá mér. Fyrir mér er hún akkur, er hún styrkur. Hvernig hann ætlar að vaksa í þinni trú og öðlast þekkingu og trú ef þú vilt ekki líta í bókina sem Drottinn sendi niður gagngert fyrir þig. Ef þú treystir ekki þessu, hverju treystur þá? Líklega engu. Það er nú einn vandinn í þessum heimi að við treystum svo fáu. Af hverju treystum við svo fáu? Að því við erum alltaf með augun okkar á heiminu og það er allt á flegi ferð og hefur alltaf verið. Sett í dag, annað á morgun. En með trúnni þá kom annað. Þá fórum við að horfa á klettin. Þá fórum við að horfa á einhvað sem varir. Er ekki stundlegt. Svona í dag eru svo morgun. En samt, það er nú, ég reyndar það að sé nú ekki neitt almennt, erum við stundum í vafa hvort orð Guðs sé rétt. Það er sérfræðingur upp á sérfræðingi að tala. Ég er nú svo einfald manneskja að ég held mér nú bara við stafkrókinum að Guð vaki yfir sínu orði. Ég þarf ekkert meira. Þess vegna nota ég mína íslensku biblíu og er algjörlega sáttur við að nota hana. Af því að Guð vakir yfir sínu orði. Einfalt, mjög einfalt. En tek ég við því? Já, ég tek við því. Ég veit ekki með þig, en ég tek við því. Því má ekkert vera að því að vera eitthvað efast þetta. Maður getur efast allt maður vill. En sumt ætti maður ekki að vilja efast neitt Er það ekki ábyrgðarleysi? Ég veit ekkert hvað þér finnst ábyrgðarleysi. En það er ekki fyrir mig. Þú verður að trúa einhverju. Og það er besta byrjunin til þess að fara nú að trúa einhverju. Það er að trúa allavega orði Guðs. Það ekki? Við verðum að
skilja að Guð lifir. Hann er eilífur. Hann var ekkert að djóka þegar hann gerði þetta sem hér er á jörðinni. Þú ert sköpun Guðs. Hann gaf þessari sköpun Jesú. Af því að sköpunin var fallin í synd. Og hann gaf sköpunin í Jesú. Og segir, trúið á hann og þið verið hólpin. Orð Guðs er svarinn í það. Því að það þurfa allir að læra hvað Drottinn á við og það sem hann er að pæla og hugsa. Við verðum að treysta því sem Guð er að gera. Og ég sá lukkunar pamfíll allavega að ég geri það. Ég veit ekki hvort það allir sé á þessari línu. En ég veit að sérfræðingurinn er margur í orði Guðs og ég er svo sem ekkert að gera neitt lítið úr því. En ég vil bara vera þessi venjulega trúaða manneskja, með einfalda trú. Með þessi orð uppi, einföld orð, Guð vakir yfir handverki sínu. Það er ég ekki að meina. Ég þarf ekkert meira nei. En ég er ekki þú. Ég elska það að vera með þetta bara einfalt hjá mér. Og ég hvet sjálfa mig í orð Guðs. Og ég er að hvetja því með mér að sama orði Guðs. Og ég gríp bókina sem var gefin út 2007 og þér rís hugur yfir því að þessi einstaklingur ætla að fara eitthvað að lesa í henni. En ég ætla nú samt að gera það að ég trúi því að Guð, Drottinn Jesús, vakir sjálfur yfir sín orði. Þetta er ekki mín orð. Þú ert með bók sem þú getur lesið þetta í. Ég man ekkert hvað þetta er ekki Guðspjöllunum. En ef ég rekst á það og eftir þá les ég það fyrir þig. Við verðum eitthvað starf að stoppa í trúnni okkar og segja og velja þetta er gott val. Ég ætla bara að treysta þessu. Eins og ég stóð með einu sinni á því og að eins og ég sagði þá var ég eitthvað svona hnjótum eitthvað sem orð Guðs var að segja og það hætti allt saman eftir ákvörðunina mína að hérna ætla ég ekki að rífast við orð Guðs eins og ég sagði sjálfur. Ég ætla bara að trúa því og ég ætla að treysta því þó ég skilji það ekki. Og þetta er í raun afstæða mín en þetta í dag. Eins og ég segi, við verðum að treysta einhverju einhvers staðar. Ég veit að heimurinn liggur flatur í vantraustinu. En kirkjan má ekki vera þar. Hún verður að sýna annað andlit en þetta. Vantraustið. Ef þú ert ekki sammála þessu, þá ert ekki sammála þessu. Ég lít svo á að sé svo, þá sé nú kannski ég orðið tímabært að fara að skoða afstöðu sína til þessara mála heilt yfir. Fyrir mann sem að treystir ekki einu sinni orði Guðs. Hver er hann? Og fyrir hvern er hann að berjast ef hann treystir ekki einu sinni orði Guðs? En segist þú vera kristinn maður. Hver er hann? Ég vil ekki vera hann. Ég lofa þér því. Ég vil að eitthvað byggja á einhverju sem ég segja er á kletti. Sjáðu ekki, ég vel þetta sjálfur. Þú ert ekkert að velja þetta neitt fyrir mig. Ég vel þetta sjálfur. Nú hvers vegna? Ég tel þetta vera rétt. Og við hér viljum kenna það sem er rétt.
Skoðun mín er allt annað. Hún er, og hún má alveg vera, það er ekki málið. En hún er ekki endilega alltaf rétt, hún getur alveg verið það, en hún er ekki alltaf rétt. En það sem við trúum að sé rétt, skulum við halda í að sé rétt. Að við verðum að eiga þennan stað líka. Fyrir okkar líf. Nógu mikið er það í lausu lofti. Við verðum að halda í einhvað sem við vitum og trúum að sé rétt og satt. Þess vegna grípum við þessa bók því við viljum núna afla okkur réttararkennslu, sannrarkennslu sem byggir upp trúna í okkur, í sannleika. Þetta nú skilaboðið minn kæri sem að Drottinn vill við okkur tala í dag. Að því hann er að auka trúðina. Hann er að auka traust þitt og að tala líka til mín til sín. Og hver er hann? Heitir hann ekki Jesú? Það er ekki annars, það er búið að breyta því nafni líka. Ég held ekki. Allt er á faralt svæti. En orð Guðs er þess sama. Og veistu af hverju? Já, ég held þú vitir af hverju. Hann vakir sjálfur yfir sínu orði og ekkert minna heldur á það. Og trúin þín, hún örvar þig og hvetur að orði Guðs. 2007 1911 held ég að þessi sé gefin út. Þú getur að lesa það nú þú vilt. Ég ætla ekki að banna þér það. En fyrir mér er þetta sama orð. Ég vil ekki vera tortrygginn. Ég er oft tortrygginn allt, en ég vil ekki vera tortrygginn allt. Það er rangt. Ég vil gera það sem er rétt. Og það er rétt að treysta einhverju, einhvers staðar. Og það er gott að byrja á því að treysta orðið Guðs. Til að byggja upp í sér eitthvað alvöru traust eitthvað. Þetta er allt saman á fallandi fæti, allt svona. Allt af því að við treystum ekki. Af hverju? Að því við erum bara menn og menn eru veiklundaðir með afbröðum. Það held ég að menn sé nú algjörlega 100% sammála að sé. En maður verður einhvers staðar að stoppa og taka við einhverju sem er ekta. Ég er að benda þér á eitthvað sem er ekta. Ég trú nú ekki orðið að þessu. Þetta er ein afstæðan sem er í gangi. Ég trú nú ekki orðið að þessu. Og sumir kristnir menn, þeir trú ekki þessu. Hvað eru þeir? Hvar brást Guð? Hvar brást Jesú? Ef það er búið að skekkja svo orðið, þá segi ég bara þá brást hann, en hvar brást hann? Sýndu mér það, sannaðu mér það, segðu mér það, því ég veit það ekki. Mín einfalda trú segir, hann hefur engum brugðist. Og þar ætla ég að halda mér. Jafnvel þó það sé þér þvert geð. Sem trúir að þú eigir að efast allt. Ég trúi að rétt sé rétt og rangt sé rangt og ég vil vera réttu megin. Ef þú ert réttu megin, þá ert að segja sjálf að herðu væni minn, þú trúir nú einhverju. Og það þarftu. Þú verður að trúa einhverju.
Að eitthvað sé rétt og satt. Að einhver sé að gera gott nema þú. Við erum mörg að gera gott. Og leggjum okkur fram að gera það sem er rétt og satt. Við erum ekkert ein þetta. Eins og Dorothy segir, ég á marga í þessari borg. Marga. Sannleikans fólk. Sem elskar að virkja í sér sannleikan. Og sá sem elskar að virkja í sér sannleikan, elskar að virkja í sér orð Guðs. Fyrir honum er það sannleikur. Að segja það að þessi búið að hringla svoleiðis í þessari Biblíu og hún veit ekki orðið sjálf hvað hún heitir. Trúir þú þessu? Ég held þú trúir því ekki, nei. Og haltu bara í þessa vantrú. Því að orð Guðs er rétt. Líka þó að þú njótur ykkur ritningavers og dragi fram erlenda þýðingu og segir hana betri. Og ég segi það er þinn smekkur, þín skoðun. En ekki endanlegur sannleikur hvað er rétt og hvað er rangt. Þín skoðun, þú mátt hafa þína skoðun. Þetta er að hluta til vandinn sem við erum að eiga, en ekki að það sé búið að þynna þetta svo út, orð Guðs, að þetta sé orðin ómarktæk bók. Þetta er bara djöfuleg tal. Við erum að hætta því. Við verðum að treysta einhverju. Þetta er góð ástæða til þess að venja sig á að treysta einhverju. Byrja þar. Maður sem treystir ekki, hann er ekki sælasti maður á jörðinni. Ég held við séum alveg sammála það. Þú verður að treysta. Það búið að koma svo illa fram við þig að þú treystir engu. Illa fram við þig. Ekki ef ég komið illa fram við þig. Já. Þú ert með þig verri, segir þú. Ok, ég er þá með þig verri. Þá veit ég það. En Drottinn er ekkert að taka undir það. Orð hans skuli lífa í mér og sannleikur honum leið. Já, það er Sakaría. Við lesum alltaf einhvað. Ég vil eitt úr báðum, hvort sem er gamla eða nýja. Það er svona allur gangur á þessum. En það er Sakaría 8. kafli, 4. vers. Svo segir Drottinn allsherjar, en munu öldungur og gamlar konur sitja á torgu í Jerúsalem, háöldru með staf í hendi, og á torgum borgarinnar verður krökkt af drengjum og stúlkum að leik. Svo segir Drottinn allsherjar. Þeim sem eftir verða á þeim dögum kann að virðast það undarlegt, en verður það þó einnig undarlegt í mínum augum, segir Drottinn allsherjar. Undarlegt í mínum augum er ekkert endilega undarlegt í augum Guðs. Okkur. Það er ekki til svo atburðarás, alvöru atburðarás sem hann veit ekki eða með beinum hætti hefur sett að stað. Það er ekki undarlegt í augum Drottins. En ég rek upp stór augu yfir því. Þetta finnst mér alveg stór hurðulegt. En ég er ekki Guð. Ég er bara konur Hafnarfirði. Bjó í Kóngsgeri í Hafnarfirði. Einn af Kóngsgerðis strákunum og krökkunum. Stór hópur. Kóngsgerðis barna. En Kóngsgerðis börn, þessu önnu börn, eldast. Og nú er hann konni í Kóngsgerði orðin 70. Og sértu sama ár og ég, þá ertu líka 70. Til hamingju með það.
Vinir, skilabúðin eru skýr, treystið einhverju og lærið að treysta einhverju. Byrjiði á einhverjum grunni sem hefur gengið gegnum aldirnar, óhaggaður. Þú getur treyst því. Ekki? Sem gengur óhaggaði gegnum aldirnar er ekki heldur hægt að treysta því. Hvar erum við ef við erum þar? Sjá ekki hvernig Drottinn er að skrúa þetta niður aftur. Setja þetta á fast land. Verið þið þarna, segir hann. Komið ykkur þangað. Hann er ekki að tala til vantrúarinnar. Hann er að tala til trúarinnar því að vantrúin hvort er ekki að leita að þessu og er ekki að hlusta á þetta. Þeim einn og einn svona því að Guð er náttúrulega bara sveima eftir fólki og maður veit aldrei svo sem hver stingur haustum hér einn. En ég veit að Guð er að verki. Hann er að senda menn þangað og hingað til þess að heyra þetta Guðsorð eða eitthvað annað Guðsorð. Og það er að veiða. Þannig að kasta út netum og fiska. Nú skulle þeir menn veiða, sagði Pétur, Kristu við Pétur. Ekki fisk, þetta er menn. Veiða. Kasta út netum. Fiska. Menn. Orð Guðs er netið. Sem menn flækja sig í, öndvertið net, sem deyðir bráðina í raun og veru. Gerir þetta netaverkum að sá og svo sem festist lifir. Ekki bara stund, þetta er eilíflega. Alltaf. Það er eilíf. Þetta talar hressilega til þín og okkar, hvort sem við skiljum þetta eða ekki, og þá talar þetta hressilega til mín og þín, því það vill enginn deyja. Sjáðu bara þegar eitthvað gefur sér líkama fólks. Það er beint til læknis og hvað gerir lækning gefur lyf. Og margir betur verið ná heilsu sinni aftur. Af því það elskar þetta líf sitt. Sem það inn á milli kannski hatar. Þetta er svona haltu mér, slepptu mér líka þar. Þegar við erum konum með orð Guðs í hendurnar, en orð Guðs er ekki þar. Það er í hjartan okkar. Þá förum við að líta á orð Guðs sem lífið okkar. Sem gerir að verkum að okkur líður betur, já, heldur við nokkuð tímann gert áður. Ef við þurfum að hafa fyrir því. Og þetta er lykillinn af því. Orð Guðs. Þannig það er gott ráð fyrir þig og mig og okkur. Lærum að treysta orðið Guðs. Ég tók þessa ákvörðun sjálfur fyrir löngu síðan og fyrir mér var það ákveðin styrkur. Við verðum að vera þarna á þessum stað, að treysta einhverju. Við getum ekki hlaupið og eftir fólki sem treystir engu og vantreystir öllu. Það er ekki hægt. Og það er ekki það líf sem að Drottinn er að kalla okkur til að lifa. Svo mikið veit ég. Þannig við ætlum að vaksa ásmegin í orði Guðs og leyfa því að tala eins og við tala til okkar. Og við ætlum líka að læra af því sem það er að tala til okkar. Við gerum það til að við vöxum sjálf í rétta átt og hvaða átt er rétt þarna. Til höfuðsins og hvaða höfuðs? Krists.
Þetta okkur boðið. Og þetta dagurinn sem að við fáum tækifæri til að vaksa spönn í þessa átt, til þessa höfuðs. Erum við til? Ég til. En þetta eitthvað sem ég get ekki gert fyrir þig. Þetta eitthvað sem þú þarft að gera sjálfur og sjálf. Annað óhjákvæmilegt. Rétt eins og ég get ekki borðað fyrir þig. Þú verður að matast sjálfur og sjálf. Saman með orð Guðs. Ég get hvatt þig. Ég get lesið fyrir þig. Vissulega gagna því. En betra að þú gerir þetta sjálfur. Því að ég og þú, við þurfum að aga okkur undir þetta að vilja gera þessi verk. Að lesa orð Guðs ekkert annað en verk. Að fræða sig upp úr orði Guðs ekkert annað en verk. Guði velþóknanlegt verk. Því að farur þessa leið, þá hefur trúin aftur þangað. Og Guð elskar þegar trúin þín og mín etur okkur í rétta átt. Og trúin á Guð, hún etur okkur alltaf í rétta átt. Þannig að það alltaf besta mál þegar trúin að etja okkur á staði, því að það eru allt saman góðir staðir, því að trúin ber bara fram gott. Það er ekki rétt. Ég hef ekki orðið að sé mikið gott af þessari trú. Þú talar algjöru vanþekkingu með kæri þessi mál. Og það eru allmargir þar. Trúin það besta sem fyrir mig hefur komið. Og trúin verður það besta sem fyrir þig kemur þegar þú áttar þig á hvað sé trú. Það ekki mitt að gefa skilningin á þessum málum. Það sem ég þegið af skilningi allt gjöf frá lifandi Guði. Það nú bara málið. Þetta nú bara sannleikurinn í þessu máli. Hann allt í öllu, allstaðar og alltaf. Það meira að segja hans verk að etja mér í þetta verkefni sem ég kallaði til að gera. Og ég get alveg sagt ykkur það að ég nenni þess ekki stundum. Í morgun var ég, sleppa þetta bara. En hér ég. Að blessa þig að því ég kallaður til að blessa þig. Vissirðu það? Kannski og kannski ekki. Já, þetta Rómverjabréfið núna, Nýja testamentið, og það 15. kapli, 7. vers. Takið í hvert annað að ykkur eins og Kristur tók ykkur að sér í Guði til dýrðar. Já, Guði til dýrðar, já. Ég segi að Kristus í orðin þjónn hinna umskornu til að sýna orðhelni Guðs og staðfesta fyrirheitir sem gefin voru feðrunum. Þannig að þessi við erum að byggja á trúin okkar, hún var gefin í raun og löngu síðan, feðrunum. Og aftur sjáum við stöðu gyðinga í þessu öllum saman. Þetta allt saman þaðan. Þannig að við lærum að verða gyðinga. Við tökum ekki undir þá sem að koma gegn gyðingum, af því við vitum hvað við erum að tala þegar við tölum þessa þjóð. Þaðan orð Guðs komið. Halló. Og ég að hvetja menn að orði Guðs. Hefði ekki komið þaðan, þá sennilega hefði það aldrei komið. Og þá væri ég ekki hér að hvetja sjálfa mig og aðra til þess að fara í orð Guðs. En ég geri það vegna þess að þetta bara staðreind að orðið Og það þarf að hvetja mann og annað til að fara þennan veg. Það nú bara þannig. En það komið tími. Það verður gaman að tala við ykkur þessi mál. Ég elska þetta efni. En þetta allt saman tímamælt.
og nú er tíminn á enda og ég kveð, er þér af vikuliðinu minn í þátt og segi bless.